Molweni, asanda luthethayo. Ngifike ngekuhlanga apha. Ukubi kakhulu abakum. Sengaya notata bawayendisapha apha emhlabeni. Ngoba wayendiyeke mina ndikhona. Ngiqale apha ecaweni nge-1 ka-Okthobha. Kudalanga ndilapha. Ndasebenza imini eyi-1 apha ecaweni ndizoklina ilanga elinye. Ndaqeshwa nge-4 kaDisemba. Sendibala ndiyagoduka. Inkosi anzima la maninja apha ecaweni. Utywala bendibusela mani ngabuseli bendibutya. Bese ndinganye ngumama notata liso ndibuyeka utywala mna. Ndizibona utywala sendibuyekile ngaba njani xa ndisuka apha. Ndizobulela intambiso lapha ecaweni. Ndicela umuntu lapho ongene apha angaphinde athandabuze, makangene bungene angathandabuzi. Igama lam ndinguNomsa. Ubungqina endiza nabo namhlanje bendiqale kulaa cawe yezitixo. Ndithe phaa emsebenzini wam bendisebenzele agent iminyaka emibini ndikwi-agent. Kodwa ngoku ndithe nto uhamba kule cawe. Kule veki pheleyo ndisayina kulo msebenzi ndisebenza kuwo, ndisebenzela le agent. Bandikhuphile kwi-agent bandifaka kubo ke ngondiyekile usebenzele agent ndisebenzela aba belungu bendibasebenzela. Ndiyayibulela le nkonzo katata ngoba zininzi izinto kodwa ke ude wathi umlungu wam uba bakunikanga bonus ndiza kunika kumo empokothweni nabo kungqina bam endiza nabo namhlanje. Nkosi. Igama lam ndinguNoluvuyo Makiki. Umqondiso wam wanamhlanje nge-25 kaNovemba ndathenga istika salapha ecaweni ndafika ndasibeka endlini. Lwesine kwafika ikomiti, zange ndasebenza phayana ekuhlaleni. Wandibuza utata ikomiti into yobana ndandike ndasebenza na, ndathi ke mna ke hayi zange ndasebenza. Wathi mandimnike amagama wam ne-address yam nefowuni number yam ndamnika. Ngomvulo nge-1 wazondithatha endlini wathi ze ndihlale ndiredi ndizawuphangela. Ndaqala ngomvulo uphangela. Ndiyabulela Nkosi.